Mae Gwyl Sŵn yn oil wnaethon ni ddechrau yng Nghaerdydd tua 4 mlynedd yn ôl. Mae'n oil sy'n digwydd yn y dinas, lle dim pebyll. Dyn ni'n gobeithio bod yna rhyw 2,000 o bobl yn mynd i ddod i Sŵn dros y penwythnos. A dyn ni'n dod â rhyw 150 o fandiau DJs at ei gilydd ar gyfer penwythnos mawr. Bandiau Gymru, bandiau sy'n cael ei Gymraeg yn ddi-Gymraeg, bandiau dros Prydain, bandiau amgylch y byd hefyd. Dwi'n newid wedi weld Standard Fair yn Modlin. Dyn ni dod lawr i watchad We Are Animal ydy yma. No, sorry, Masters in France, de. Jyst newid gyrraedd ydyn ni, so edrych ymlaen dew. Oedden ni'n disgwyl gwachad We Are Animal am wedi bod. Oedden ni'n methu fo. Newydd ydyn ni on. Bayer, 3 PP stop, chdi oedd yna? Un gysio i? 3. Un nhw'n gysio i, dwi'n mo. 3. Mae Gwyl Sŵn yn ffantastig achos ti'n cael band bach ar Arddwn ac ti'n cael mynd i holl gigs yma gyd am yr un pris. Ond mae can yn charge extra. Dwi'n gwybod pam? Fi eisiau watch y racehorses nos fory, ond hen o fi'n credu derweddol. Yn bori mae'n gyd yn happening i fi fori, dwi'n mynd i weld Newell a Wolves o bod math o bethau fori, so jyst mynd i weld nhw. Clapio ella, gael. Mae'n tipyn o band sy'n eisiau gweld, de. Mae'n band, nhw Beach Fossils, mae nhw'n band bach da. Keys y chwarae yn fanna am ta 11 dwi'n meddwl, so dwi'n mynd i gweld nhw ers Salwm. Ti'n edrych ymlaen i weld nhw fawr iawn, e. Ti'n gweld Challengers yn dod? Na dda, dwi'n wedi yma. Ne, chi wedi weld ti? Charlotte! Sial! Later. Oeddech chi'n gig cario Challengers gyda? O'n i'n chwarae yn gig hi, os ti'n like, label yn hwnna, ie. Di Gavin Henson yn canu? Ie. Gavin Henson yn canu? Hwn di'r lle i fod.